السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله نحاول نديرو كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس ديال probabilité اللي راه اكستريم ليكزامان ديال probabilité دوزيام سيمستر لا فاكولتي ديال وجدة. على بركة الله إن شاء الله نبداو. دونك لينونسي عندنا une société de vente par correspondance emploie 3 transporteurs T1, T2 et T3. Donc عندنا هنايا 3 transporteurs. Donc عندنا T1, T2 et T3. Pour la livraison des colis à ses clients. Le transporteur T1 livre 60% des colis, le transporteur T2 livre 30% des colis et le transporteur 3 livre 10% des colis. Donc chaque transporteur perd respectivement 4%, c'est-à-dire 4% بالنسبة للlivreur 1, 3% بالنسبة للlivreur 2 ou 2% بالنسبة للlivreur 3. Donc on note les événements aléatoires suivants. Donc CP, le colis a été perdu. Donc CTI, le colis est transporté par le transporteur TI. C'est-à-dire il y a CT1, le colis est transporté par le transporteur T1. Il y a CT2, donc le transporteur T2. Donc la première question, poser les données du problème en utilisant les événements aléatoires CP, CT1, CT2 et CT3. On a foutu la première question. Poser les données du problème en utilisant les événements aléatoires CP, CT1, CT2 et CT3. Donc on a 3 livres. Donc les colis غادي يكونوا يا إما غادي يكونوا livré T1 ou là T2 ou là T3. Donc le transporteur T1 livre 60%. Donc là qui est livré 60%. Le livreur 2, le transporteur 2, 30%. Au troisième transporteur, on a 10%. Donc il livre 10%. Donc les colis, chaque transporteur perd respectivement 4%, 3% et 2%. Le premier transporteur, il perd le colis, donc on dirait CP, donc le colis a dit qu'on perdu, ou là غادي يكون non perdu, غادي يوصل الكولي. بالنسبة ل T2 نفس الشيء، يا إما غادي يهمل الكولي ولا غادي يوصل الكولي. دونك غادير سي بي با. هنا سي بي با ماش نحتاجها في ليكزارسيس، نحتاجو غير سي بي. بالنسبة للتروازيام عاود نفس الشيء، يا إما غادي يوصل ما يوصلش الكولي، الكولي غادي يكون بيردو ولا نون بيردو. بالنسبة للبروميير ترونسبورتور، دونك باش يبيردو un colis, on a un pourcentage de 4%. Donc 4%. بالنسبة ل T2, on a 3%. Donc 3%. بالنسبة le troisième livreur, on a 2%. Donc هادو هما لي دوني اللي عندنا. donc عندنا P. donc لي دوني اللي عندنا P de T1 اللي هي 60%, c'est-à-dire اللي هي 60 sur 100. عندنا deuxième عندنا P de T2 اللي هي 30%, donc 30 sur 100. نحسبوها هذه اللي هي 0,6, donc هذه هنايا 0,3. وعندنا P de T3 est égal, donc on a 10%, donc il y a 10 sur 100, il y a 0,1. On a les autres pourcentages. Donc on a بالنسبة transporteur T1, on a un pourcentage de 4% qu'il perd le colis. Donc هذه هي نجي نترجموها هي P
Donc le pourcentage d'elle que le colis soit perdu. Donc il y a P de CP, mais sachant T1. Donc sachant T1, il y a le pourcentage اللي عندي بالنسبة ل T1. Donc on a 4%. Donc il y a 4 sur 100. Il y a 0,04. On a deuxième donnée, on a P. Donc deuxième donnée, on a il y a P de CP, donc le colis perdu, sachant T2. يعني بالنسبة ل T2. Donc il y a le deuxième pourcentage اللي راه عندي هنا. Donc il y a 3%, donc il y a 3 sur 100, il y a 0,03. وعندنا هنايا l'information التالية اللي عندنا على P. Donc هنايا perdu, le colis perdu, ولكن sachant T3. Donc égal, il y a 2%. Donc il y a 2 sur 100, c'est-à-dire c'est 0,002. Donc هذا بالنسبة la première question. Donc les données du problème, هادشي اللي عندنا في البروبليم. عندنا les pourcentages بالنسبة les livreurs. Donc هذا il livre 60%, هذا 30%, هذا 10%. وعندنا على le colis perdu. Donc بالنسبة ل T1, le transporteur T1 il y a 4%, بالنسبة ل T2 وبالنسبة ل T3. Donc il faut tout le deuxième exercice, deuxième question. Quelle est la probabilité qu'un colis se perd? Dans une semaine, on a expédié 1000 colis. Quel est le nombre de colis qu'on prévoit de perdre? Donc, on va démarrer la première partie de la question. Donc, quelle est la probabilité qu'un colis se perd? Donc, deuxième question. Donc, on va نحسبوا P de CP. Donc, mais قلت غير هنايا question عطاونا غير quelle est la probabilité qu'un colis se perd. ما عارفينش واش كنهضروا على T1 ولا T2 ولا T3. دونك ملي كنقول لنا ان كولي دونك غادي يهمل غادي سوا غادي يكون عندنا من T1 يعني هنايا ولا هذا بالنسبه ل T2 ولا هذا بالنسبه ل T3. دونك حنا كنعرفوا بلي هذه هنايا دونك هذه هي P de T1. هذه هنايا هي P de T2 وهذا هنايا هو P de T3. هنايا هذه هي P de CP sachant T3. هذه هي P de CP sachant T2. وهذه هي P de CP sachant T1. دونك باش غادي نحسب انا هادي غادي نخدمو لا فورمول دو بروبا توتال. دونك قلنا ان كولي بيردو سوا غادي يكون من T1 ولا من T2 ولا من T3. دونك لو كولي غادي يكون ليفري ما غير بهاد الثلاثه هادو. دونك هادي هنايا يفورم اون بارتيسيون. دونك لو كولي سوا غادي يكون ليفري ب T1 ولا ب T2 ولا من T3. دونك هنايا نديرو دونك سوا غادي يكون ليفري من T1. دونك يعني T1 يعني سوا ليفرور 1 هو اللي غادي يهمل الكولي. دونك بي de T1 fois, donc P de T1 fois P de CP sachant T1 plus P, donc يا إما ولا غادي يكون ب T2. donc باش نقدروا نوصلوا لهادي عندنا P de T2 fois P de CP sachant T2 plus ولا غادي يكون troisième transporteur هو اللي يهمل الكولي. donc P de T3 fois P de CP sachant T3. Donc égal, donc on fait l'application numérique. P de T1 qu'on a déjà حسبناها هي عندنا هنايا هي 0,6 fois P de CP sachant T1 هي عندنا هنايا هي 0,04 plus P de T2 هي عندنا 30% اللي هي 0,3 fois P de CP sachant T2. donc P de CP sachant T2 هي 0,03 donc fois 0,03 plus
P de T1, P de T3, il y a 0,1 fois P de CP sachant T3, il y a 0,02. Donc, égal 0,035. La deuxième partie, deuxième question. Dans une semaine, on a expédié 1000 colis. Quel est le nombre de colis qu'on prévoit de perdre? Donc, on a la probabilité de 0,035 pour que le colis soit perdu. Donc, on a pour 1000, on a 1000 colis. Donc, on va le nombre de 1000 fois 0,035. Donc, AD égale 35 colis. Donc, c'est-à-dire, parmi 1000 colis, on a 35 qui ont perdu. Troisième question. Donc, si on enregistre, troisième question, si on enregistre la plainte d'un client qui n'a pas reçu sa commande, quelle est la probabilité que le transporteur T2 soit responsable? Donc, la troisième question, on va P de T2. Donc, l'information est là. Donc, on va la probabilité, quelle est la probabilité que le transporteur T2 soit responsable. Donc, P de T2, sachant que le colis est perdu. Si on enregistre la plainte, donc sachant que le colis est perdu. Donc, pour calculer, on va utiliser la formule de Bayes. Donc, est égal, c'est P de CP, sachant T2, fois P de T2 sur P de CP. Donc, on a déjà P de CP, on a la question donc on a une application numérique, donc est égal P de CP sachant T2, déjà il y a 0,03 fois P de T2, il y a 0,3 sur P de CP, il y a 0,035. Donc, D est égal, c'est 0,2571. شكرا على حسن المتابعة وبالتوفيق ونجاح إن شاء الله. إلى فيديو آخر بحول الله.